Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, hamutuk ho instituisaun Estadu, sosializa reforsa seguransa, pás no estabilidade iha Munisípiu Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Martins, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha sede suku Vera Cruz, kuarta-feira, loron 26 fulan Abríl, tinan 2023. Komandante Natércia Eufrásia Martins hateten, Komandu Polísia hamutuk ho instituisaun Estadu, veteranu, CNE, STAE no KRAM, halo sosializasaun kona-ba preokupasaun seguransa, liuliu liga ba atividade nasionál husi kampaña to'o eleisaun. Komandu Polísia hamutuk ho instituisaun Estadu, veteranu, CNE, Ministériu Interiór, i KRAM, mai hala'o sosializasaun, esplika kona-ba preokupasaun seguransa, liuliu liga ba iha atividade nasionál nian, kampaña, eleisaun, formasaun. Ida-ne'e hanesan mekanizmu ida ne'ebé ita halo, Komandu Munisípiu Dili hamutuk ho entidades importante, ne'ebé sai xave ba iha situasaun ida-ne'e, mai hasoru malu ho juventude sira, autoridade suku sira, koordenadór arte marsiais, arte rituál sira, i koordenadór partidus polítikus sira, veteranu sira, veterana sira iha suku ida-ne'e, atu oinsá bele hamutuk fó apoiu ba iha seguransa, atu nune'e ita bele estabelese ita-nia, bele fó apoiu hodi estabelese seguransa ne'ebé di'ak ba festa demokrasia ne'ebé maka povu hotu, liuliu votante sira sei hasoru iha dia 21. Iha fatin hanesan, reprezentante Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM, Inocêncio de Araújo da Silva hateten, governu apoiu fundu hamutuk millaun 2.5 ba arte marsiais hotu ne'ebé eziste iha Timor laran tomak. Enkuantu Komisaun Reguladora Arte Marsiais rejista ona arte marsiais iha Timor laran hamutuk 17 ne'ebé legaliza ona iha notariadu. Jestaun Dezenvolvimentu Organizasaun Arte Marsiais, hodi jere fundus ne'ebé governu tau ona ba dezenvolvimentu organizasaun arte marsiais, hamutuk 2.5 milhões. La'ós ba tolu de'it. Arte marsiais ne'e la'ós mak tolu de'it, ya. Tolu ne'e grupu, grupu tolu de'it. Mas arte marsiais iha Timor ne'e, ne'ebé ami rejistu hetan legalidade iha notariadu, ne'e hamutuk 17. Ita sura husi taekwondo, karate, judo, Pajajaran, perisai diri, pencak silat, boxing, sira hamutuk 17. Ne'ebé fundus ida be 2,5 milhões ne'e ba 17 ne'e hotu, la'ós ba tolu be temi iha rezolusaun ne'e de'it lae. Iha sorin seluk, xefe suku Vera Cruz, Abraão Naikoli Reinaldo, sente kontente tanba Komandu Munisípiu Dili primeira vez mai vizita suku Vera Cruz, hodi fó informasaun ba komunidade. Durante tinan 10 nia laran, Komandante Munisípiu Dili seidauk mai vizita suku Vera Cruz. Nune'e nia mós garantia ba oin sei kria pás estabilidade iha suku ne'e rasik. Ami agradese barak, Komandante Polísia Munisípiu Dili, vizita suku, tanba ha'u durante tinan 16, Komandante primeira vez. Enkuantu atividade sosializasaun ne'e partisipa másimu husi estudante, UNPAZ no komunidade suku, no atividade hanesan sei hala'o iha suku hotu-hotu iha Munisípiu Dili. Reportajen Sabina Sansa, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.